Cakelo jhughân keluarga baraka-barakana Mekkah Madinah. Atèna ngadhep dâ' ka Allah. Dâ' sadhâjâ tan-tarètan, dâ' sadhâjâ tan-tarètan sè hadir, noro' sè ngaterraghi, nyo'ona du'ana èngghi. Mandhâr parjhâlânan nèka, nyo'ona du'ana tan-tarètan sadhâjâ. Mandhâr èparèngana parjhâlânan nèka lancar, èparèngana salamet. Allah sè malancar, Allah sè salamet, du'ana tan-tarètan èparèngana lancar salamet, èparèngana sehat, èparèngana bhâjheng ta' sang-posanga, ta' lang-kaèlangana, èparèngana bhâjheng, èparèngana kaikhlasan, ongghuwân, ollè ridhona Allah, bânnya'a buwâna dhâggi'ân nèka bisa ollè kabbhi. Sè adu'aaghi, sè adu'aaghi kabbhi, moghâ-moghâ ta' koranga jhughân ollè barakana Mekkah Madinah. Fatihah. Al-Fatihah.